Cuaca ekstrim yang kerap melanda Selat Madura hendaknya diwaspadai pengendara yang melintas di atas jembatan Suramadu, khususnya pengendara roda 2. Sebuah video amatir merekam sejumlah pengendara motor harus berpegangan ke besi jembatan agar tidak terjatuh saat angin kencang melanda Suramadu. Kencangnya hembusan angin di atas jembatan Suramadu mampu mengempaskan kendaraan yang melintas di atasnya, khususnya kendaraan roda 2. Menyadari itu, sejumlah pengendara motor yang terjebak di atas jembatan saat angin kencang memilih berhenti dan berpegangan besi kerangka jembatan Suramadu. Beberapa pemotor bahkan nekat melintas di jalur roda 4 karena diyakini lebih aman dari ancaman angin kencang. Cuaca buruk, hujan deras disertai angin kencang sepekan terakhir kerap melanda wilayah jembatan Suramadu. Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Bangkalan dan pihak kepolisian senantiasa mengingatkan para pengendara yang melintas di atas jembatan Suramadu saat cuaca buruk terjadi, agar selalu berhati-hati. Angin kencang tidak hanya membahayakan pengendara roda 2, namun juga mobil-mobil kecil jenis city car juga bisa oleng terhempas angin kencang. Khususnya lebih baik berhati-hati ya. Apabila sekiranya ada angin yang sifatnya keras kencang, sekiranya tidak perlu dilanjutkan dulu, kita berhenti dulu di tempat yang lebih aman ya, itu aja. Karena cuaca pada akhir-akhir ini tidak menentu di wilayah jembatan Suramadu, sering terjadi angin kencang ataupun hujan deras. Kami menghimbau kepada pengguna jalan raya untuk selalu berhati-hati, kurangi kecepatan. Karena apa? Di bentang tengah angin semakin kencang. Saat cuaca buruk melanda di wilayah jembatan Suramadu, hembusan angin dari wilayah laut dan pantai lebih kencang dibanding wilayah daratan. Untuk itu, para pengendara dihimbau untuk mengurangi laju kecepatan kendaraannya dan bila perlu berhenti sejenak demi keselamatan. Dari Bangkalan, Taufik Syahrawi, iNews melaporkan.